Ko e pīsope ʻo e ngāue. Kae hoko atu ʻi he Potungāue Ako. Hāʻele mai Faitia. Hāʻele mai Kahakuaki. Hāʻele mai Fakakelesi. ʻA e ngāue ʻo e moʻui ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni he pongipongi ni, ko e fānau ʻo e Potungāue ki he Pālamani, kātaki ʻo tau hiva. Ko e kiʻi tuku ʻo ke ui fakaleveleva, ko e ngaahi kai kotoa, ʻe fānau ʻo e Fakafetaʻi kiate koe ʻa e kotoa ʻi he ʻaho ʻe taha ʻa e ʻI he ʻaho naʻa ku tautapa ai, fakafetaʻi, naʻa ku ʻomi ai ʻeku laumālie ki ho toʻa. Pea te nau puʻaki e ngaahi faʻunga ʻo Sihova, ke ʻoku lahi ʻa e lāngilangi ʻo Neongo ʻe kāpui au ʻe he mamahi, ka te ke tauhi ʻeku moʻui. Te ke mafao ho nima, lelea ai, ʻita, ʻa e ngaahi fili. Pea ko ho nima toʻomataʻu te ne fakamoʻui au. ʻAisea, vahe 51, ʻuluaki ki he ono. Ka nofo kiate au ʻa e kau tui ʻi he māʻoniʻoni, haʻa vivili kia Sihova. Hanga ki he makatuʻu ne tā kiate kimoutolu mei ai, mo e aka ʻo e luo naʻe mei ai homou keli. Hanga kia ʻĒpalahame ko homou kui, pea kia Sela naʻa ne langa ʻiate kimoutolu. ʻIate kimoutolu. Siʻene tokotaha pē, ka ui ia ko e tāpuaki ʻoku fakatauange. He kuo fakamānava hake ʻe Sihova ʻa Saione. He kuo fakamānava hake hono ngaahi potu maumau, pea kuo ne liliu hono ngaahi potu mahuʻinga ke hangē ko ʻĪteni, mo hono ngaahi potu fakamate ke hangē ko e ngoua tapu ʻa Sihova. ʻE ʻiloʻi ai ʻa e fiefia mo e ʻulungaanga, ʻa e fakafetaʻi mo e hiva mālie. Ka nofo kiate au ʻa hoku kakai, pea fokotuʻu telinga mai ʻa e faʻahi ʻataʻatā. ʻE ʻalu atu ʻo laka kiate au, pea ne u tuʻungaʻi ki heʻeku konisitūtone, ke hoko ko e maama ʻa e ngaahi kakai. Kuo ofi ʻeku fakatonutonu, kuo ʻalu atu ʻeku fakamoʻui, pea fakamaau ʻe hoku nima ʻa e ngaahi kakai. ʻOku sio kiate au ʻa e ngaahi motu, ʻio, ʻoku nau tatali ki hoku nima. Tangaki hake homou mata ki langi, pea hanga ki he fonua ʻi lalo. ʻE mole ʻa e ngaahi langi hangē ha koho, pea pupulu ʻa māmani hangē ha kofu. Pea ʻe mate hono kakai hangē ko e nana. Ka ko ʻeku fakamoʻui ʻe taʻengata, pea ko ʻeku fakatonuhia ʻe ʻikai liliu. Kae mālie ʻa Sīsū. Kau tipa mālie. Kau fakataha. Mālō e ʻuhinga fakaʻosi pē eni, pē eni. ʻO fakalea ko. Mālō hono fakaʻaki mai ʻaʻaku. ʻO kolekole mau pē ʻo ki kau hiva. Ke te toe fanongo kau hiva mālie ko ē. ʻO fakalea ko. Ko e sene ka fanongo ko. Sene Paula ke kau mau. ʻOku mau e vai, ʻe te matala, ʻe laka misi ʻo te mau. Lapa mai ʻalu, ʻi so ki te vai, ʻe velu. Ko ia, ko e ngata, kai ka e funga ka e funga. ʻO ʻata e laisi ʻo mo tolu, ʻo te vai. ʻE mo, tapi e ʻOtua, ʻo ka hōifua e te, mālō ko e te mo kai. Ka ke ʻoua naʻa tuku, fakaʻatā, ʻo tolu ke mau. Tuku ke fai ai pē, ʻo fakafoʻou ʻo mana mai, ʻo sivi ʻo ia, ha, ʻi ngā ʻo, meʻa ʻoku lelei, meʻa ʻoku lelei ʻo ai. Meʻa ʻoku lelei, ʻe ko e lea ai, ʻo ko e tā, fai e funga ʻo e so. ʻOua naʻa hū atu ʻo fakakau ʻi meʻa ʻoku lelei. Ka ke hū ʻo loto ʻo fakakau ʻo ʻo ne fakafuofua, ʻo mafai fakaloto ai, ʻe ʻOtua mai ʻa ʻE hangē tofu pē ʻo e kau maʻu ʻo lahi ʻi Saione. Ka ʻoku ʻikai ke fai taha ʻa e ʻOtua. ʻE, ʻoku nau loto. Ko e sino ia ʻo Kalaisi, ʻa e lau ʻo e meʻa, ngaahi kupu. Ka ko e, ka maʻu ʻa e ngaahi mafai ʻa e Laumālie, ʻa ia ʻoku fai, fai kehekehe, ʻo tatau ki he ʻEkalesia ʻo Kalaisi. Ko ia, kapau ʻoku malama ʻa e mafai, ka fai ʻa e malama. Kapau ʻoku lava tau, ka nofo pē ʻi he tau lava tau. Ko ia ʻoku faiako, nofo pē ʻi he faiako. Ka ko ia ʻoku fai ʻi he nofo pē ʻi he. Ko ia ʻoku fai ʻe foaki, fai ʻe tātā. Ko ia ʻoku tātuʻo, nima mo ai. Ko ia ʻoku fai ʻe tātā. Nofo pē ʻi he. Lēsoni fakaʻosi ʻi loma ʻo tautolu ʻi he pō ni. ʻA ia ko e Kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu, 16 vahe. Ko e talava ki he 13 veesi, ʻo tuku ki he 22. Mātiu vahe 16, veesi 13 ki he 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea kuo aʻu ʻa Sīsū ki he feituʻu ʻo Sesalia Filipai, naʻa ne fehuʻi ki heʻene kau ako ʻo pehē, Ko hai nai Fānautama ʻa Tangata ʻi he lau ʻa e kakai? Pea nau pehē, Ko e lau ʻa e niʻihi ko Sione Papitaiso, ko e niʻihi ko ʻIlaisiā, pea ko e niʻihi ko Selemaia, pe ha taha ʻo e kau palōfita. Pea pehē ange ʻe ia, Ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Pea tali ʻe Saimone Pita, ʻo ne pehē, Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea tali ʻe Sīsū, ʻo ne pehē kiate ia, Ka monūʻia ʻa koe, Saimone Pā-Siona, he ʻoku ʻikai ko e kakano mo e toto ʻe fukefuke kiate koe, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko eni ʻeku lea foki kiate koe, ko Pita, ʻe maka koe. ʻE funga maka ni, te u langa ai hoku siasi, pea ʻe ʻikai mālohi ki ai ʻa e ngaahi matapā ʻo Hētesi. Te u ʻatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Pea ʻilonga ha meʻa te ke fakangofuaʻi ʻi māmani, ʻoku fakangofuaʻi ʻi hēvani. Naʻa ne toputapou ki he kau ako, ke ʻoua te nau fakahā kiate ia, ko ia ia e Mīsaia. ʻOku ke fai tāpuekina ʻEiki, ngaahi lēsoni fakamoʻoni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he ʻafio ʻa e Tonga. Tapu foki ki he ʻOtua Tapu. Tapu foki ki he tangata malanga ʻo e pongipongi ni, Faifekau ʻĀloni Kolo. Tapu foki ki he uaifi, mo e fānau. Tapu foki ki he ngaahi tamai ko ē, nau foufou ki he fatongia ʻo e pongipongi ni. Kau puke muʻa e faingamālie ko eni ke u ngāueʻaki e ngaahi fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Fakahoko atu e ngaahi fatongia ʻo e siasi ʻi he uike ko eni ʻoku tau fononga ai. ʻI mui ʻa e puke faingamālie ko eni, ʻa e Faifekau Pule, fai atu e talamonū pea mo e pōpoaki ʻofa ʻa e siasi. Lave pē ko e fatongia fakaʻosi eni ʻi ho potungāue ni, ʻa e vāhenga ngāue ni. Taʻu ʻe tolu mālō eni kuo ke fai taimi ko au. Kae ʻumaʻā ho fāmili ki he ui kuo fai he konifelenisi maʻau, kae ʻumaʻā ho fāmili. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he fengāueʻaki māfana. Pele ʻi matangi e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he tataki ʻa e feituʻu na fakatatau ki he tataki kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa e vāhenga ngāue. Ko e ʻaho ni ʻoku kehe. Pea ko e ʻai hono pole mo hono faingataʻa, ʻa e ko e fēfē. Ko e koloa folofola kuo fai hono ʻofaʻaki he pongipongi ni ʻo Laumālie. Talatalaifale tuku ia he feituʻu na maʻa e vāhenga ngāue kae ʻumaʻā e potungāue ni. Ko ia ʻe fai ʻaki e fakanonga mo e fakafiemālie. ʻE hoko atu ʻaki e tau lotu mo e fua fatongia ʻa e potungāue ni. Ko ia mau ʻofa lahi atu ki he feituʻu na mo mau talamonū atu. Fatongia mamafa ʻo e pongipongi ni, kae ʻumaʻā e ui ʻi he hoko atu e fatongia ʻi he hala Tuʻi Tonga. Mau ʻofa lahi atu, pea mau talamonū atu. Hangē pē ko e meʻa ʻi, ʻoku hā he kau polokalama, ʻoku fai e pōlotu fakamāvae ʻa e efiafi ni. Koeʻuhi ko e uoʻanga e ʻaho, ʻe fakakakato ai pē ʻetau pōlotu fakamāvae ʻi he tēpile ʻilo ʻi holo. Kapau ʻoku ke māfana, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha polokalama ia ke tau pōlotu fakamāvae. Fai atu pē ʻo māfana. Mafola atu ia e polokalama ko eni ko ʻetau pōlotu ia ʻi he ia, ʻe fakahoko kotoa ai pē ia ʻi he tēpile ʻilo. Fiefia foki e talitali heni e katikitiki kuo fai e kole fatongia ʻi he ngāue mamafa Falealea Tonga ko e Taʻe Paasi. Naʻe ʻi heni ʻetau kau fakataha ʻi he konifelenisi ʻo e pongipongi. Fai ko e fāmili faifekau, kamata leva ʻetau fafanga, kamata ʻi he Falaite 28. Hokohoko pehē atu ai pē ngaahi fāmili ʻe fitu ko ia. Pea hoko atu ai ki he ngaahi fāmili ko eni, ʻa ia ʻe fononga e ngaahi fāmili ko eni ʻo ʻalu atu ʻo kakato ki he ʻaho 3 Sēpitema. Pea hoko atu ai ngaahi fāmili ko eni. ʻA ia ko e kāinga pē ʻi Nāsāleti. Fāmili ʻo Sione Filiaʻi, ʻaho 4 Sēpitema, fāmili ʻo ʻAleki Pongi, ʻaho 5, ʻIva Tātila mo Tenisi Tātila, ʻaho 6, fāmili ʻo Pita Pongi, ʻaho 7, Sione Taumoepeau mo Tupou Fisilosi, ʻaho 8, pea Vini Taufa, ʻaho 9. Pea ko Lavinia Tafa leva, mo Pulita Lepeka Sitaleki, ʻaho 10. ʻOku ui hokohoko atu ai pē ngaahi uike ka hoko mai, tau hokohoko atu ai tau e fatongia ko eni ʻi he fāmili faifekau foʻou. ʻE tatau pē mo e Sāpate fakaʻosi, Sāpate 30, ʻe fai ai e fakanofo tangataʻeiki faifekau foʻou. Meʻa mai ki he fāmili, tau fakaongoongo pē ki he faifekau malanga, meʻa mai ʻo fai fatongia ko ia ka ʻuhinga ʻa e fakafofonga konifelenisi. ʻE tatau pē fakamanatu ki he kalasi Pēkani, Kāleli mo Pētelihema, tau fatongia ʻe kato ke fai ai e fatongia ko eni. ʻA ia ko e fuofua malanga ia ʻa e faifekau foʻou, ʻe tatau pē tau fakaongoongo mai pē ki he fuofua te ne kau ai, ke tau kolo feʻiloaki. Ko e fakamanatu pē kau vahevahe, ʻe fakaʻosinga e māhina ni, ko e kamataʻanga e māhina foʻou. Mōnite ʻapongipongi ko e Tafengamonuʻa Fīnau, ko Pulelulu 26 ko Sēmisi Kioa, Falaite 28 ko Takui ʻAniana, Sāpate 30 ko Failotu ki ai ko Fatai ʻIkani, ko e Mōnite 30 ko Malanga ki ai ko fai e faifekau ʻe meʻa mai ko fai faifekau. Mōnite 31, Pelenapa. Ko Pulelulu 2, māhina foʻou, Sītaka Fonua, Falaite 4, ko Kaiana Atu, Sāpate 6, ko Kureisi Fukami, malanga Sāpate 6, faifekau Lusi Tuʻuloto. Mōnite 4, Fonua Filiai, Pulelulu 9, Faloto Vaipū, Falaite 11, Selaima Uepu, Sāpate 13, ko Failotu ki ai ko Lei Mafi, ka ko e malanga ko Fine Tuʻuloto. Mōnite 14 ko Fokota Filihia, Pulelulu 16 Fifita Fonua, Falaite 18 Malei Makapuna, Sāpate 20, Failotu ki ai ko Lolohea Manuʻa, ko e tau malanga ko ʻAna Fīnau. Ko e tau kau birthday ʻi he uike ni, ʻalu ki he Mōnite ko eni. Ko e fakamolemole ki he tangata malanga ko eni, ko e tāpuekina ko eni. Sosifa Lomavita, 17 ʻAokosi 1983. ʻAho Kātoanga Moala, 17 ʻAokosi 1918. ʻIsileli Failoa Tonga, 18 ʻAokosi 1964. Sālote Fifita, 23 ʻAokosi 1964. Ngataʻanga ia e ngaahi fatongia, ʻo talamai mai ʻe he ʻOtua. Kae ʻi ai ha fatongia ʻoku tau meʻa, ʻi ai ha meʻa ʻe liliu, ʻoku feinga ke fakahoko atu. Kau ai ko e ʻOtua, fai tāpuekina. Feʻoloʻaki he kaungāʻapi e ui tangata ʻa e ʻAfiona. ʻOua naʻa te tuku ke nau tuēnoa hake ia ʻi he fai ʻo e tāpuaki. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua Tamai, hifo ai hotau ngaahi tāpuaki. Kātaki pē Lomu. Fakamālō ki he kau setuata ʻa Lepoi, Viliva Mafi, ka ko e kalasi ka. Fakamālō atu kātaki ki he tamasiʻi ʻene tuku ia mo. Ko e kiʻi tamasiʻi pē ia. Ka naʻa mou hifo pē ʻo fai ʻo loto. Ke ʻoua naʻa tō lalo ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Naʻe ʻikai ko hoʻomou fai koeʻuhi ko au, ka koeʻuhi ke lāungaungaʻia ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakamālō atu Saia. Mālō tuʻu fakatamai maʻaku. Naʻa ku fiefia pē ia, ʻafio. Ke moʻui ʻeku kui. Mālō tuʻu. Tau lava. Māsio. Tapa. Sione Pongo. Mālō e fuakava. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma. ʻO ʻave ʻe Paula e tohi ke muʻomuʻa e tohi ʻo tala ki Loma ʻa e founga ʻo e lotu. Hangē ko e hoko mai ʻa Sīsū, muʻomuʻa mai ʻa Sione Papitaiso, ko e fakamelomelo kia Sīsū. Pea hono fai ʻe Paula e tohi ki Loma. ʻAve e tohi, ʻe talanoa e tohi ki he ʻOtua ʻalu mo Paula. ʻE taimi nounou pē ʻene ʻalu atu. Kae hiki vave ʻi Spain ʻo fai ʻene ngāue. Ko e kakano e tohi ki he kakai Loma. Nofo fakatokāteline ki he anga ʻo e tau ʻo e fakakalisitiane. Heke e fuoloa ʻo e talanoa. Ko e meʻa ʻoku fakamahuʻingaʻi he tohi Loma, taumuʻa ia e tohi ʻa Paula, ʻo fai ʻe Loma vahe 1 veesi 17. Ko ʻetau fakamāʻoniʻoni ʻoku fai ʻi he tui. Ka ko ʻetau malanga, malanga ʻi he tui. Ka ʻoku tui e kakai ki he tui, pea malanga ʻi he tui. Malanga ʻi he tui, ka ʻoku tau ʻiloʻi ʻa e tui, pea ke tau ʻiloʻi e tui, tau malanga ʻi he tui. Fie vahevahe pē lēsoni ia ko Mapefa. Vahe e tui. ʻUluaki, ʻi he funga fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko hono ua, ʻatu homou sino ko e feilaulau. Tolu, ko e feilaulau ke tapu ke moʻui. Pea ko hono fā, ko e fakahōifua, ko e fakaloto ia, ko e fai e lotu. ʻI he funga fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he funga fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua. Talu ʻetau fononga mai he taʻu ʻe tolu ko eni. ʻEtau fononga pē he funga manavaʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku takatakai atu ki he kau vaivai. He naʻe pehē ʻe Manuale Aʻau, te u tauhi kimoutolu ʻi he funga manavaʻofa ʻa e ʻOtua, te u hiki pē. ʻOku te mou folau. Taʻu ʻa e taʻu. Hiva. ʻAmai hiva. Fihaʻi lele ʻa e au ki falemahaki. Pea ne pehē, ʻOtua, ʻai ke hala e maʻu e kiʻi leta. ʻOsi ko ia ko e faingamālie pē ia. ʻO talaange Hiva, ko ʻeta lotu, ʻoku ta moʻui ʻi he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he funga manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha manavaʻofa ʻa e tangata. Fakamālō ki he fāmili. Lahi e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e siasi naʻe ʻomai. ʻO aʻu ki he konifelenisi naʻa tau fakamanatu ʻa e senituli ua ʻo e lotu. Fefeka. Ko e meʻa pē naʻa ku ʻilo mei he siasi ʻo e tofoa ʻo e kolo, ko e ngaahi sino pē naʻe ʻomi ko e feilaulau. Ko e ngaahi sino pē naʻe tūʻulutui ʻenau tui ʻo pelua kotoa koeʻuhi ko Kalaisi. Pea naʻa nau fai e fatongia ko ʻenau feilaulau ki honau ʻOtua. Fakamālō ki he Toketā, Talaʻehai Lahi, kau mātuʻa taha ʻe ʻomi honau sino ko e feilaulau ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e taimi ʻe taha ʻikai ke u lea. ʻOmai ha ngaahi fatongia mei kolo, ʻikai ke u lea. Talamai ʻe Talaʻehai Lahi, ʻoku ʻikai ke ke lea mai koe ka ʻoku lea mai pē e fōtunga. ʻOku anga fēfē hoʻo ʻilo e fōtunga e meʻa ʻi loto pē? Ko e tangata feilaulau ʻoku ne ʻilo ʻe ia e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻE te langa feilaulau. Ko e tangata feilaulau ʻoku ne ʻilo pē ʻa e fofonga ʻo e ʻOtua he meʻa ʻoku ne hiki ʻaki ʻene feilaulau. Fakamālō atu. Fai fakamālō. Fakamālō e feilaulau. Naʻe ʻikai ke lava ʻo tuʻunga. Naʻa ku ui pē ke tali ko au. He ko e sino e feilaulau. Fiefia pē ke u afe mai, kuo u tau ki heni. ʻOku feilaulau. Ko e ui pē taha ke lāngilangiʻia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau feilaulau ke tapu pea moʻui. Tau feilaulau ke moʻui pea tapu maʻa e ʻOtua. Talaange ʻe ʻAisea ki ʻIsileli, ʻIsileli, ʻosi ongo mai hoʻomou lotu ʻamoutolu. ʻOsi ongo mai hoʻomou feilaulau ʻamoutolu. ʻOsi ongo mai ia kiate au. Tuku kae fai e toe meʻa. Mou fakamānava. Ko e lea fakamānava ē, ko e te teʻaki ha mā ʻoku hoko. Pe ko e te kiʻi breathe in. Kiʻi mānava mai. He kuo u ʻosi ngaohi e potu maumau ke ke laka ai. Ko e potu ko ē naʻe mahaua, te u ngaohi au ko e ngoue ʻĪteni. ʻOku ʻaʻahi maʻu mai pē ki ai e ʻEiki. Sio e mālie ʻa e fika. Ngoue ʻĪteni, pongipongi kotoa pē paʻa e masiʻoa. Ngoue ʻĪteni. Fuʻu potu pakukaha ko eni. Te u ngaohi au ia maʻamoutolu. Ke u haʻu ia, ʻĀtama, ʻĀtama. Ke u haʻu ʻo ui atu kiate kimoutolu, ʻoku fēfē e fatongia naʻe ʻoatu ke mou fai, ʻa ē kuo feilaulau ai hoʻomou moʻui. Ko e tāpuaki ia ʻo e ʻatu ke moʻui ke tapu ʻa e feilaulau. Koeʻuhi ke hāʻele mai. ʻOku ui foki ʻetau feilaulau ki hotau ʻOtua, koeʻuhi he ʻikai ke ʻatu kitautolu ʻe he ʻOtua. Ko ʻetau fakahōifua, ko e fakaloto ia ʻo ʻetau fai. Tala ʻe Sīsū kia Pita, Pita, ʻe ʻikai toe ui koe ia ko Saimone. ʻE ui koe ia ko Maka. ʻI he funga hoʻo tui te u langa ai hoku siasi. ʻIa ko eni, te u ʻoatu e kī ʻo e kī. Ko e fakahōifua ʻa e ʻOtua, ko ʻene ʻomi tāpuaki maʻau. Pita, ko e kī. ʻIlo ha meʻa te ke fakahōifua ʻi māmani, ʻe fakahōifua ʻi langi. Ko e fakaloto ia ʻetau fai. Ko e fakaloto ʻetau fai ʻe lotu. Ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e kī maʻatautolu ke tau ʻinasi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tatau ʻi he pongipongi ni. Ko e kī ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tui pē te ta lava ai, e tui mo e faʻa kātaki ko e māfua ia. Tau fua kolosi te ke ʻalu, tau kalauni ko Paula. ʻOiauē ʻa e ʻEiki. Ko e manavaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne hiki kitautolu. Kapau ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau Naʻe lama ho fatu ʻi he ʻofa. He ko e ʻofa, ko e fanauʻi ia pea mei he ʻOtua. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa ʻo taki ki he matavai moʻui, ke u toutou ʻotu ai ʻo nofo maʻu. ʻIo, mātaʻi ai pē ʻa e tui ia. Ka ko e tui ke mau lava ʻaki ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e mafuʻi ʻa mau fua polosipekea, ʻenau taimi kuo pau. Ko ia ʻa e fiefia. Mālō. Liti. ʻO e kiʻi fānau. Ko e fua kolosi ʻoku fai, fakataumuʻa tonu pē ia ʻi hēvani. Hangē ko e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Pita, ʻe ʻikai toe ui koe ko Saimone Pita. ʻE ui koe ko Paka. Ko e ui ko Tui. Ko e tali ko ē naʻa ke fai Sesalia Filipai. Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Fakamoʻui ʻo māmani. Mau fakamoʻoni kotoa pē. Mōsese, ʻalu, he ko au, ko au ai. ʻAloni, puke ke maʻu ʻa koa. He ko au ai pē ia, ʻi ho fatongia, ʻi he meʻa te ke meʻa ʻaki, ʻi ho uaifi ka au maʻu. Ka ʻoua ʻe kāingalotu. Ko au, naʻe ʻi he kamataʻanga. Pea ʻoku kei ko au ʻi he lolotonga ni, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻIkai toe hiki, he ko e tuʻukimuʻa, ko e tau, ko e tataki, ko e taukei, ko e foaki moʻui kiate koe, kae ʻumaʻā e kiʻi fāmili. Pea pehē ki ho fatu. Fou ai. ʻAka ai. Lave hake ʻiate ia. Pea kaukaua ʻo e fai e lotu, pea aʻu mo ia ʻa e fakaʻapaʻapa. Mālō e maʻu folofola ʻa koe. Hangē kuo ne hanga ʻo fakaʻilo lahi kimautolu ʻa e vāhenga ngāue ni, ʻa e ngaahi fāmili, ʻa e sola mo e vūlangi. Nautolu, nau hiki pē ʻa e lāngilangi mo e fakafetaʻi ʻa koe. He ko ʻenau fanongo kiate koe ʻOtua, ʻoku ke tau fetuku mai he ivi. Pea mau toʻa. Toʻa ai. Ke fua e kolosi, fakalava, ʻa ia naʻa ke ʻoatu ko e feilaulau tapu. Ke moʻui ai ʻa e faʻahinga tapu. Pea ke mau sivi ʻilo pe ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua, ha meʻa te ne hōifua ai kiate kimautolu. ʻA nofonofo ange ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni, mo e pole ʻo e ʻaho kiate kimautolu. Koeʻuhi ko e teu ʻo e fehikitaki ʻo e taʻu ko eni. hono ngaahi fatongia. Tāpuaki mai siʻa tamaioʻeiki kaeʻumaʻā e hoa pehē ki heʻene fānau. Ongo setuata kaeʻumaʻā e ongo kaungāngāue, talāsiti laʻi kaeʻumaʻā e kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki. Mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻa e siasi, ʻa e tuʻukimuʻa ki he tuʻukimuʻa. Mau hiki pē ʻa e lāngilangi ʻo Sihova ʻi he fono ʻa māmani mo hēvani ʻi he teunga ʻo langi. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Pea ʻa e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua